Assalamualaikum Nyonya, selamat pagi. Waalaikumsalam Suster, selamat pagi juga. Nyonya, kalau saya boleh tahu nama Nyonya siapa ya? Nama saya Hima Suster. Baik Nyonya Hima, perkenalkan nama saya Satria Kaharuni Fabila. Saya biasa dipanggil Bila. Hari ini saya bekerja dari jam 7 sampai jam 12 siang. Dan di sini saya bertanggung jawab kepada Nyonya Hima selama saya bekerja dari jam 7 sampai jam 12 siang. Iya Suster. Nyonya Hima, gimana semalam tidurnya? Saya tidurnya kurang nyenyak Suster karena tenggorokan saya sakit. Nyonya Hima, berdasarkan keluhan yang Nyonya Hima ceritakan kepada saya, hari ini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang tujuannya untuk mengeluarkan sekret yang akibatnya akumulasi ya Nyonya Hima. Iya Suster. Nanti prosedurnya saya akan membantu Nyonya Hima untuk duduk dan selanjutnya Nyonya Hima mengikuti arahan dari saya ya. Iya baik Suster. Dan tak lupa juga saya tetap akan menjaga privasi Nyonya Hima. Untuk tempatnya Nyonya Hima mau di mana? Di sini saja Suster. Baik, kira-kira Nyonya Hima waktunya mau berapa lama? 10 menit saja Suster. Baik Nyonya Hima, apakah Nyonya Hima bersedia? Iya Suster, bersedia. Dan Nyonya Hima, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya. Saya permisi. Iya Suster. Assalamualaikum. Menjaga privasi. Nyonya Hima, saya akan membantu Nyonya Hima untuk posisi duduk ya. Saya bantu, permisi. Sebentar Nyonya. Ayo Nyonya, kita mundur. Sudah nyaman Nyonya Hima? Sudah Suster. Baik. Nyonya Hima permisi ya, saya akan memasang perlak. Iya Suster. Nyonya Hima minum air hangat terlebih dahulu ya. Iya Suster. Nyonya Hima, nanti tekniknya seperti ini ya. Iya Suster. Permisi. Yang kanan kiri untuk merasakan apakah nafas Nyonya Hima sampai perut atau tidak. Nanti tekniknya Nyonya Hima menarik nafas dalam melalui hidung dan dihembuskan menggunakan mulut. Saya contohkan terlebih dahulu ya Nyonya. Iya Suster. Seperti ini. Tarik nafas melalui hidung dan ditahan di perut selama 3 detik, kemudian dihembuskan. Dilakukan secara 3 kali dan yang terakhir dibatukan ya Nyonya Hima. Iya Baik Suster. Nyonya Hima, sekarang Nyonya Hima melakukan ya, saya pandu. Tarik nafas melalui hidung dan kemudian ditahan 1, 2, 3, dihembuskan melalui mulut. Lakukan lagi Nyonya Hima. Nyonya Hima, saya bersihkan mulut Nyonya Hima terlebih dahulu ya. Permisi. Nyonya Hima permisi ya. Nyonya Hima, saya akan membantu Nyonya Hima untuk kembali ke posisi semula ya. Saya
sudah merasakan nyaman saat ini? Sudah, suster. Nyonya Hima, saya sudah melakukan tindakan bantu efektif. Apakah tenggorokan Nyonya Hima yang merasakan sakit itu sudah berkurang? Ya, suster, sudah berkurang. Baik, Nyonya Hima, apakah Nyonya Hima ingin bertanya? Tidak, suster. Baik, Nyonya Hima, jika Nyonya Hima tidak ingin bertanya, saya izin untuk kembali ke ruang perawat. Nanti kalau Nyonya Hima membutuhkan bantuan perawat, keluarga Nyonya Hima atau suami Nyonya Hima bisa ke ruang perawat atau menekan tombol yang berada di sebelah kanan atas Nyonya Hima. Saya permisi, saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.